Wadidaw, lihat teman-teman, kita menemukan keranjang mainan. Wih, mari kita buka teman-teman. Wow, benar teman-teman, di dalamnya ada mainan. Ini truk pemadam teman-teman. Wow, keren sekali teman-teman. Kita masukkan dalam keranjang teman-teman. Mari kita cari mainannya lagi teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, di sini banyak tumpukan mainan. Wow, ada mainan apa aja ini teman-teman? Wis, yang pertama, mobil polisi teman-teman. Polisi Polda Metro Jaya ini. Teman-teman, widih, keren sekali. Wow, lihat teman-teman. Wih, ada mainan Batman. Wow, keren ya teman-teman. Warna hitam. Widih, widih. Wow, lihat teman-teman. Warna oranye. Ini ekskavator geruk teman-teman. Selanjutnya, mainan apa ini teman-teman? Wow, ternyata ada mainan hewan teman-teman. Widih, warna apa ini teman-teman? Ini gajah teman-teman. Wow, keren sekali teman-teman. Kita masukkan dalam keranjang. Berikutnya, wow, warna merah. Ini Spiderman teman-teman. Wow, keren. Wadidaw, lihat teman-teman. Mainan hewannya di atas bus teman-teman. Widih, warna kuning. Ini singa teman-teman. Mantul. Masuk dalam keranjang teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Ini berwarna putih. Wow, ini bus pengangkat anak sekolah teman-teman. Teman, widih, keren ya. Oke teman-teman, sampai di sini dulu videonya ya. Jangan lupa like, share, and subscribe teman-teman.